Эгра ёрос куноосты гочатон амалъёслы уг ёрмы. Арлы быдэ турмаршрутсы выль интыен узырме. Туннэлы валтӥсь интыын усточиослэсь гуртсэс быдэстон. Лудошурын кӧлан юрт дасяське, вӧзаз ик мунчо ӝутэмын, матысь дыре эшшо кыксэ лэсьтозы: сьӧд но пиялалэсь. Ву вылэ, тани тыметмы вань, тани туж чебер. Тымет вылэ лэсьтыны, марымлэсь, пиялалэсь, этот, мунчо. Ну, со туж ин со сказка кадь ведь, но, ну, туж интересно луоз ук со, марым, пияла мунчоен пырыны. Но малпан ваньмы быдэсмоз. Вань ужъёсты лэсьто ӵошен культура удысысь ӧнерчиос но гуртысь кибашлыос. Малпанъёс азьланяз эшшо но бадӟымесь. Но секытэзлы нокин но уг ӝожтӥськы. Выль ар шулдыръяськонъёсы ини туристъёс Лудошурысь воксё но кошкыны уз чида, верало гуртоос. Ты что, соос кыӵе шумпотыса кошко, кудӥн тани лыкто но, о, ваньмыз тани вань, ваньмыз лэсьтэмын, милям сое пын но тӥни беседкаос но, мар но, гуръёс, табанен сюдӥськом, перепечаен сюдо отын, коть ма лэсьтом. Туж шумпото, например, городъёс но мар но лыкто ке. Лудошурын ик туэ сур но пӧзьтыны ӧдъязы. Гуртысь арлыдоос асьсэос юрттыны дась луэмзэс веразы, эскеро, дышето. Озьыен, кибашлыослэн гуртазы вань удмурт сиён пӧрамъёс огазеямын луозы. Туристъёслы чаклам ӵектосъёс нырысь ик коньдон поттон вылысь радъясько, но Эгралась гуртоос та ужпумлэсь пуштроссэ муромыто, паськытгес усьто. Тань Кабачигурт палъёс но юаллясько вал, Ижкарысь уло, семьясын лыкто татчы быдэс, ани, тол келянэз ми татын каримы ке, ветлӥзы, туж яраз соослы, асьсэлы ик мастер-класс но ортчытӥмы, перепеч лэсьтонэн, табань сюдӥмы, сурен сектамы, мар бен, удмуртлыкез возьматыны со туж шумпотӥськомы калыклы, мед, Удмуртиын улӥськом бере, мед сое валасалзы кадь. Туризмез азинтон ӧрын пайдаё ужам лыдпусъёс вылын но шӧдӥське. Мийым Эгра ёросэ ог 3000 гинэ туристъёс ке вуылӥзы, туэ пӧсьтолэзе ини 5000 пала. Оглом ар йылпумъяськытозь та лыдпус укмысозь но вуоз, верало ёрос кивалтӥсьёс. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.